Okay, so mga kabantaye, amo ni ang amon nga day para magkadto sa Cadiz City. Bantaye! Okay, so mga kabantaye, malakat na kami dugay-dugay for the SBM Wins Regional Conference. Amo man ni mga dala ko, aring bag, bayo, laptop, kag of course hindi dapat mabilin ang ako ng mga cameras. Okay, so as of now, wait pa ko sila. Ay dugay-dugay aring amo nga service. Okay, may biga prepare pa sila, no? Okay, so mga kabantaye, may nagawa na sa akong mga upod. Aring amo nga isa sa i-present. Okay, mga kabantaye, malakat na kami subong. Muning pwesto namon, upod ko si Sir Kenwy. Amo na ang pwesto subong sa van. Kaya puno-puno kitang gamit. Okay, bantayin nyo kami sa Cadiz. Okay, so mga kabantaye, nag-stop kami anay sa City Mall Victorias para magpanyaga. Kaya medyo malayo-layo pang Cadiz. Nyaga ta. Okay, so mga kabantaye, basta matingala ka mo kung diin si in-check. Wa siya kaupod, balnyaga lain ang iyang matsyag. So ginakurog to siya kuno. Aray at siyan. Okay, mga kabantaye, nag-abot na gidbanta sa Cadiz. So, ari na kami masod kami anay. Kailan taon namon kung ano ang itsura ng lugar sa sulod. Okay, mga kabantaye, do tanan gid mga busy. Okay. Tanan sila may ginaobra. So, okay, mga kabantaye, as you can see, mga business gid ang mga gid pang sugo ni Ma'am Soriano diri sa Cadiz. Ayan. Later ipakita ko sa inyo kung anong finished products ang ilang mga ginaobra. Okay? So, bantaye. Okay, mga kabantaye, kung makita nyo, ang pisano namon nga brad nga si Ayan. Grabe ginapaminta niya. Okay, so grabe ng check ni Ma'am Soriano, ang scrutinize ni Ma'am Soriano sa patapik namon later. Okay, so mga kabantaye, matisting tanay saka kaglantawon sa tang ginaobra to nila ni Sir Kenwy kag ang iyang team ang aton nga board sa SBM Wins. Masaka ta na kailan taon ta ang kabilugan sang aring gym. Okay, so mga kabantaye, this is Cadiz City. Kanugon gani, no? Kay wala nakaupod sin check. Kaya tawag galain niya pamatsyag ko, no? So, kabay pa nga mag-ayon na si Dayon. So, lapad kag kanami. Okay, mga kabantaye, lapit na gid matapos. Ay, sorry. Nabunggoan pa ko si Sir Edel. Lapit na gid matapos ang amon nga board. Board na tawag Sir Edel, no? Yes, lapit na gid matapos. Kag according kay Sir Edel, kami may pinaka nami. So, okay, mga kabantaye, puli na kami anay. Mabalik naman kami diri liwat tomorrow. So buwas makita ta nagid ang final na gid nga itsura sang aton nga board. Okay, mga kabantaye, malakat na kami. Napuli na rin sa bago. See you. Okay, mga kabantaye, nagutom na si Ian ko, no? So ginipanyapunan kami ni Sir Orlando diri sa Manukan. Sakto man, Brad? Oh. Okay, ari kami sa Manukan diri sa Tupad SM. Okay, arang galanti na mga boss.
Ang tao din. Why? Ha? Lahat? Ang iya sa motor yan? Katawa sila.